Ya no aguanto más, cada día es igual. Hola, ¿qué tal amigos? Les saluda Charlie Andrade de Los Andrade desde Medellín, Colombia. Y me uno a esta magnífica canción, Ya no aguanto más, de la campaña Alza tu voz, con todos mis amigos de diferentes partes del mundo, de Venezuela, de Ecuador hermoso y de Colombia también. A mi gente de Miami, un abrazo bien fuerte y espero que te unas por las almas caídas. Ya no aguanto más. Un abrazo bien fuerte.